алхьамдулиллахӀ. Тахана хила дезаш долу низамаш, кхуза лелаш долчу хӀуманца лазаме дерг, Ӏовжаме дерг хьаха а деш, муьлхха стаг шен Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара уммат муха ду аьлча, бусулба нах цхьана дегӀе тера ду иза, كالجسد الواحد, цхьа дегӀ санна ду уммат бусулба нах. إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الأعضاء بالسهر والحمى. Цунах цхьа меже лазъяьлча, и дерриг дегӀ синтем бой, дагар догӀу, хоржуш догӀу муха хуьлу, масала, пӀелг хьан лазбаьлча, кхел церг лазъяьлча, дерриг дегӀ синтем байна хуьлу. Оцу кепара уммат кхиболу бусулбачу нахана цхьа ховзам хилча, хало хилча, дерриге дегӀ лазош, оцу кепара бусулба нах ду вай. Тахана цхьацца ца кхетамашций, вовшийн цхьацца хьекъал доцучу нахий, цхьацца гал долуш долу хӀуманций, цхьацца сингаттамаш кхочу хӀусамашка кхочу. Оцу тӀехь ларлахьара аьлла, ша лар ма ло, шен дин лелош, ша Дела цхьаъ вар а, ша элча бакъ вар а, шен суннат шега леладойтуш меттиг хилчий, тӀаккха тӀехдаьккхина долу хӀума цхьа радикализировать ца дар, вовшийн дайа ца лаар, цӀих ца Ӏебаш долу хӀуманаш ца леладар, иза коьрта дара вайна аьлла, иза дара коьрта ала лууш дерг. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша вехаш волу, и Ӏаш, элча Ӏаш волу, Ӏалайхиссалату вассалам, обществош эр ду, и мужтамаӀ муха хилла, иштта, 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 массо а кепара хилла, тахана вайна евзаш йоцуш йолу мужтамаӀаш юкъахь ма Ӏийна элча, Ӏалайхиссалам. Бекъа цӀена мушрикаш юкъахь Ӏийна элча, Ӏалайхиссалам. Бусулбачарна юкъахь Ӏийна, керстанчарна юкъахь Ӏийна, вочу нахана юкъахь Ӏийна, диканаш, массо а агӀо евзина цунна, царна юкъа йолу элча хӀунда лелийтина АллахӀа Ӏазза ва Джалла? Вайна хаийтархьама умматехь хьо вехаш, хьо бусулба хилча, хьо Дела цхьаъ веш бусулба стаг хилча, хьуна хаийтархьама, элчан дахаре хьаьжжа хьо муха ваха веза? Элча хиллий, Ӏалайхиссалату вассалам, нах бай сутара волуш. Муххале а цхьа стаг ваьккхина кӀелхьарваккха лууш хилла иза. ТӀаккха Мисрехь, Египтехь хӀинца 16 шарахь Ӏийна со. Цига цхьа Ӏелам стаг хьехам беш, цо боху, иштта цхьа жима стаг веанера шега. Массархьа долу ун ду иза, жима стаг, жима чехка а хуьлу, цхьа къардайна а хуьлу цхьаверг вуй, цхьа чӀарх аьлла ша, цхьа хӀуманна тӀехь нисвелча, шаверг ша санна хӀунда вац аьлла, оьгӀаз вахана массарна, иштта а хуьлу иза, жималлехь цӀий кхехкачу хенахь хуьлуш ду иза, хьекъал кхоччуш, хьикмат доцучу хенахь. Цхьа жима стаг тӀевеанера боху. Иштта Шарм-аль-Шейх олуш ю-кх Египтехь цхьа меттиг. Цигахь иштта сакъоьруш, садоӀуш берг керстанах хьан а боху, цара хьашт дерг доцург, дискотекаш, сакъоьруш меттиг ю иза. Иштта цига а бахана уьш, и лелхийтина уьш байа лууш вара ша. Оцу Ӏелам стага боху, ша хьан кхайкхина кӀанте, уьш хӀунда лаарна, уьш байа, хӀунда бойуш боху уьш, керстанах берг байа безаш бу, я уьш байа дӀабаха безаш бара, хӀун Ӏалашо кхочуш гӀерташ ву. Уьш берриг жоьжахати чу шайн дӀабахийта, шайн цига баха новкъа бевллаш, уьш дӀабахийта гӀолла ша. ТӀаккха ша элира боху цуьнга: «Иблисан лууш дерг ду-кх хьуна луург», аьлла. Иза ма дуй шуьца шортта сиха жоьжахати чу нах дӀабига лаьаш. Пайхамаран ца хилла иза иштта. Элча мел къинхетаме хилла. Хьакъ болуш, цунна тӀулгаш тоьхна, лаза а вина, пайхамарца иман ца диллина. ТӀаккха Ӏабд Ялайлс, цуьнан накъосташ, лайш, цара тӀулгаш тохийтина, элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, ТӀаифера хьавогӀучу, оццул шега хало яллийча. Оцу дерриге а лаьмнаш тӀехула тӀемаш даржийна, малик гира шена ма боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Я РасулаллахӀ, хьоьга салам-маршалла хатта боху шега. Хьуна лаахь хӀара дерриг лаьмнаш тӀе а тоьхна, юкъахь мел долу керста охӀла хӀаллакдийр ду ша аьлча, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар доккха масал ма ду вайна. Я АллахӀ, ша сатуьйсуш вара церан букъах цхьаъ ваьлла лар тӀехь дика стаг валаре сатийсира ша, цхьа бусулба стаг, Дела цхьаъ веш стаг. И хьал элчано, Ӏалайхиссалам, мушрикашца дина ду. Тахана бусулба нах вовшийн юкъахь шайн цатемаш бара аьлла, я кхин хӀума дара аьлла, стаг вен лаар, я вовшийн цхьа цӀих ца Ӏабар, иза бусулбачу нехан сифат ю, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан сифатех дац иза. Иштта оцу Ӏелам стага боху, хьуна лууш дерг шайтӀана а лаьа хьуна иштта, сиха нах жоьжахати чу баха. Амма адамаш царна къахьегий, цаьрца охьахаий, цаьрца болх бай, тӀаккха хьо цхьана хӀуманна тӀехь кхетта валахь, дориг къаркъа молуш ву, иза боьха стаг ву, иза дӀаваккха, иза жоьжахати. Хьоьгахь ма дац стаг жоьжахати вахийта догӀанаш, масала, я ялсамани вахийта догӀанаш, вайга цхьа а ма делла ма дац оцу хӀуманах. Я кхин хӀума кхечу бахьанех хилчи, ша чӀогӀа нисвелла аьлла хеташ волуш волу стаг, и ша нисвелла моьттуш нийсонна тӀехь ца хила йиш йолуш ву. Яъни оцу хьекъалца, оцу кхетамца хилча. Ша деш дерг чӀогӀа ву хеташ, Ӏибадат кхечара деш дерг лахара хета долале. Амма хӀума и нийса дар ца дар, и цуьнан шен некъ бу. Амма адамашца йолу муӀамала муха хила езаш ю бусулба умматехь? Вовший вай мел къинхетаме хила дезаш ду. ТӀаккха Юсуф-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан дийцар вайна девзаш ду иза, уггаре хаза дийцар ду цуьнан дийцар, хӀунда аьлча и сурат Юсуф маца доьссина аьлча, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏамул хьузн олуш цхьа сиратехь девза кхунна дукхахболчарна, гӀайгӀане шо аьлла цхьа шо хилла-кх, 10-гӀа шо ду иза. Элчанал цуьнга доьссинчул тӀаьхьа пайхамаре, 10-гӀа шарахь хӀун халахетар дара, хӀун Ӏамул хьузн хӀунда аьлла, гӀайгӀане шо хӀунда дара иза? Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, деваша Абу ТӀалиб велла, цуьнан хӀусамнана Хадижат, Дела реза хуьлда, иза а елла. ТӀаккха цуьнан шина агӀо бохам хилла. Яъни, ницкъ агӀо бохам бара иза Абу ТӀалиб дӀавалар, цуьнан деваша. ТӀаккха рицкъ агӀо эшам бара цуьнан хӀусамнана Хадижат дӀаялар, Дела реза хуьлда цунна. ТӀаккха эццахь Дала цуьнан синтем беш и сурат Юсуф доссийна. И сурат Юсуф Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, 10-гӀа шарахь доьссина ду, иттифакъан. Делахь и сурат юьххьехь АллахӀ Дала боху, Ӏазза ва Джалла: «Инна накъуссу Ӏалайка ахьсанал къасас». Дийцарш юккъехь уггаре хаза дийцар дуьйцу ша хьуна. Изан АллахӀ Дала боху, Ӏазза ва Джалла, уггаре хаза дийцар ду Юсуф дийцар. Юсуф, Ӏалайхиссалам, и муха саг хилла? Элчано, Ӏалайхиссалам, цхьана дийнахь асхьабаша хаьттинчу хенахь: «Я Мухьаммад, хӀокху дуьнен тӀехь уггар чӀогӀа Делах кхоьруш саг мила хилла?» «Юсуф хилла», аьлла, Ӏалайхиссалам. Элчано бохуш ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Изан Юсуфа жима волуш дуьйна цуьнан кхиар муха хилла? Цхьа а дин доцуш болу жима волчун вежарша, уггар дика вежарша, охьа а ваьхьара, вен гӀоьртина гӀу чу а кхоьссина, цуьнан дийцар дукхахболчарна массарна девзаш ду вайн, шен махкара араваьккхина, дӀо Мисри дӀа а вахана, Египтехь бер долуш вина, цигахь кхиира иза. Уггар цхьа а дин доцуш болчу нахана юкъахь, мушрикашна юкъахь, керстанашна юкъахь. Цигахь пайхамаралла доьссина доллушехь шега, цхьанне коча оьхуш вацара, аса лелориг аша хӀунда ца лело бохуш, цаьрга шу ца гӀиртина иза. Цуьнан дийцар деха ду, тӀаьхьаре чу воьллира кхин, масала, набахти чу. Набахти чохь волуш, цу чохь долуш долу хьал, цуьнан эццара ши аят ду вайн шахӀид. Яъни цо болх муха беш хилла адамашца, мел дика хилла, цунна муха хууш хилла нахаца мотт бийца, нахана юкъахь ваза, ваха, цунна муха хиъна. Оцу шина аято билгало иза. Оцу шина аятах лаьцна цхьаболу Ӏелимчу наха жайнаш а язйина. Яъни, нахе дин дуьйцуш хьо валахь, хьо динца нисвала гӀерташ валахь, эццахь нисло аьлла. Цуьнга цхьа гӀанти дийца ши стаг тӀевеана иза, набахти чу. ГӀанти дара, гӀан бохуш долу хӀума, муьлххачу нехан, бусулбачун, керстачун бен дац, муьлхха стеган цхьа деза хӀума ма ду гӀан бохуш долу. Керста нах бу берриге цу чохь, цхьа а бусулба стаг вац цу чохь. Зийча шерашкахь цу чохь Ӏаш ву Юсуф-пайхамар. Цхьанне коча гӀерташ вац, хьо бусулба хӀунда вац аьлла, цо дӀориг иштта хӀунда вац ца боху, шен Ӏибадат деш, Ӏад Ӏаш вара иза. Амма хатта вогӀу, цуьнга бен хатташ вацара. Юсуфе, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга хатта вогӀуш вара ша верриге. Шаьш бусулба цуьнан динехь боцушехь, шаьш Дела цхьаъ веш боцушехь, шен Юсуф-пайхамарца, Ӏалайхиссалам, цуьнан цхьа а гӀуллакх доцушехь, шен юкъадоьжна долу хӀума цо къастадо аьлла цунна. ХӀунда? «Инна нарака минал мухьсинина». Тхуна дика стаг хетара. Яъни массарна дика стаг гуш вара иза. Оцу Юсуфега шозза аьлла ду иза: «Инна нарака минал мухьсинин». Цкъа иза набахти чохь аьлла цуьнга наха. ШозлагӀа иза оцу Мисрехь хьаькам волчу хенахь, Ӏазиз Миср и волчу хенахь, шозлагӀа аьлла цунна: «Инна нарака минал мухьсинин». Иза Ӏелимчу наха аьлла, и шозза цуьнга алар, уггаре гӀийла декъаза хьал, хала хьал долчу хенахь, набахти чохь аьлла цуьнга. Уггаре тоьлла лакхара хьал паччахь дарже ваханчу хенахь аьлла цуьнга. Яъни цхьанне замано, меттиго, даржо хуьйцуш стаг вацара иза, Юсуф, Ӏалайхиссалам. Уггаре хаза гӀиллакх дерг вара иза. Яъни дукхах долу адам я хьоло хуьйцу, масала, набахти чохь халонга деъча дукхах долу адам барт хуьлу, дика хуьлу, аьттонга даьлча, цхьа аьтто баьлча, тӀаккха жимма Ӏиттар, жимма верстачу мохь баккха дог ма догӀу сайга. ТӀаккха уллерчун цхьа Ӏоттар я дог догӀу. Цу кепара тахана цхьа хьал гӀоле хилча, я, масала, кхузахь тӀом ца хилча, я хӀокхахь вай вовшийн цӀий Ӏенош, я гӀазкхий дӀа чу баьхкина, вала, вола ца луш дукха халонаш ма гина вайн. Шинна тӀамехь а гина, тӀаккха тӀаьхьара цхьайтта шарахь, со цӀахь ца хилла, цӀахь ца хилла, цӀахь уггар тӀом болчу хенахь хилла, юьртара юьрта ваха йиш йоцуш, эццара эццахь вала, хьайн лула ваха, буьйсанна ийсса даьлча, кетӀа вала йиш йоцуш, къизалла яра, хало яра. И хало юха ма хуьлу тӀом ма хиллехь, тӀом хиллачу меттехь тӀамо пайда ца бохьу, зе бай. Цундела тӀом ца хиллачу меттехь, вай маьрша Ӏаш хилча, маьрша меттиг хилча, вай маьждигаш даха йиш хилча, маьждиг чохь Ӏибадат дан йиш хилча, стага цхьа вон ойла яра, вон лаар иза, ТӀаккха Делан дин ван хьехний, я Ӏеламчу наха и де бохуш, деш дац иза вон хӀуманна тӀехьоьхуш волу стаг. Дала вочух лардойла массо а, вон хӀума хьакъ далар.